Загарайн аймагай Нарин Асагадһаа Эрдэни-Дарья Доржиева. Улаан-Үдэ хотодомнай хүхюу буряад гэһэн конкурс болохонь гэжэ бидэ дуулахадаа, тэдэнэй үрөөһэн бөөрэнь ха юм бибди. Ехээр лэ яагаад лэ аяншалгынгаа, басагадайнгаа аяншалгын, туризмын һууринһаа, степной кочевьегүйнһөө ходорон гараад лэ, Асагадайнгаа соёлой байшан ошожо, энэ гоё гарнуудаа бултыень иимэ галзуу улаан шэрээр шэрдээд лэ, гуталайнгаа улын соортор таанадта бэшэжэ ерэбэб. Бидэ залуу байһан хүм даа. Тиихэдээ басаган байгааб, хүбүүн бэшэ. Институдта шалгалта барихаяа ерэхэдэмни, һүүшын тэмээн хүндэтэй гээд лэ, эгээл һүүшын хүн лэ хёрхоор хаража зогсожо байбаб, юун бологшоб гэжэ. Тиигэжэ байтарни ород багша шагаажа: «Сколько вас там осталось?» — гэбэ ха юм даа. Тиихэдэнь бидэ хэлэбэб: «Ринчин Жамсуева Эрдэни-Дарья Бадмаханда Доржиевна», — гэжэ хэлэбэб. Тиихэдэмни: «Вас там трое, что ли? По одному заходите», — гэжэ хэлээ бэлэй. Харин бидэ тиигэжэл малгайгаа барижа гансаараа зогсоо ха юм бибди. Эбынгээ эшые эрьюулэгты наашань. Элдэбхэн хэшэгые үдьхэлэгты саашань. Эбһээлһэн амаяа энеэдээр һэлгэжэ, энээхэн онтохониием эльгэлэн шагнагты. Урдын урда сагта нэгэ ноён байһан гэхэ. Ууртай, сухалтай, дошхон шэрүүн гээшэнь аргагүй. Арад зониинь нюдэ руунь хаража, харахаяа айдаг байгаа. Доошоо хаража зогсодог байгаа. Нэгэтэ ноёмнай холын аян замда мордобо. Монголой нэлэнхэй уужам талаар, элһэн манхан далайнуудаар ябана. Эндэ тэндэ тарбагануудай аниб гэлдээд орохо гарахань харагдана. Энэ талын тарган тарбаган, тарган тарбаган гээ гү, ямар талын тарган тарбаган, тарган тарбаган гэхэбши. Тиигээд амарха болобо. Амарха болоходонь модон олдохо юм бшуу. Харин гэһэн тээ саана ганса модон байба. Тэрэ модоной узуурта, һүүдэртэ һуулгаха гэжэ хөөрэлдэбэ. Тиин гэһэн тэрэ ноёмнай: «Би таанадуудаар зэргэлжэ тэгшэ газарта һуухагүйб. Намда үндэр һуури зохёожо үгэгты», — гэжэ хашхарба. Үгы, хаана һуулгахыш? Хаана һуулгахыш гээд. Ха, мэдэнэ гүт, хаана һуулгахаб? Ши юу мэдэхэбши даа, шамһаа байха шандаган малгайтайш хүн мэдэнэ гү? Тиигэжэ байтараа, һанаба, зохёобо. Тэрэ модоёо нугылган дараад, үзүүр таладань ноёёо һуулгаха гэжэ бодоод, захидханаар табхайтар табижа эхилбэ. Юун байхаб даа, хилэ аманда багташагүй аймшагтай юм болобо гүб даа. Тэрэ модониинь сэхэ болохонь гэхэдээ, тэрэ ноёмнай дээшээ орондог шарбашаба даа. Түү, холо хаанын барлагуудай һэмэгдэндэ арай гэжэ тэрэ ноёноо олон гэһэн ахай халхай, ноёноймнай тархинь байбагүй. Энэ ноёмнай урдандаа тархитай байһан юм гү, үгы юм гү? Энэ тархитай байһан байгаа гээшэ, үгы байгаа гээшэ гэжэ удаан арсалдабад. Эгээл ехэ түшэмэлһөөнь асуухадань: «Би һананагүйлби, тархитай юм гээшэ гү, үгы юм гээшэ гү. Би ходо урдань мүргөөд лэ, нюурынь сэхэ харадаггүй байгаа. Харин хаанай бэлэглэһэн дэнзэтэй малгайтай байһыень лэ тодохоноор һананаб», — гэжэ харюусаба. Таанадууд баһа мэдэнэ гүт? Тиигээд лэ хатанһаань һурая гэбэ. Хатаниинь тархитай, тархигүйень мэдэхэ байха гэлсэбэ. Тиигээд тэрэ хатаниинь бидэ ха юм гээбди. Би байза нээрээ тархитай юм гээшэ гү, үгы гээшэ гү. Бүри доошоо бэеын хуу һананал бидэ. Тархитай юм гээшэ гү, үгы гээшэ гү. Заримдаа намайе таалахадань, шэрбэгэр һаханынь хасарыемни гээшэ гэнэ болодог юм гээшэ. Тиигэжэ ноёной тархитай, тархишьегүй байһаниинь мэдэгдэнгүй үлэһэн юм гэхэ. Һанааб, һанааб, һанааб. Бидэ үбгэнэйндээ тархи һанааб. Үбгэнэймни тархи иигээл, иигээл иимэхэн. Бодогты даа, бодогты даа, бодыт даа, бодыт даа, бодыт даа. Харуулыт даа хүн зондо. Иигээл иимэ тархи, иигээл иимэ. Намда альгаа ташагты, энэ тархида ташагты, тархида, тархида. Зэ, иигээд мүнөө тайзан